Fatu ili swafa man malo Yesu Keriso ili nei fiafi le paia man malo si tātou watanu fa peona mo le avano tātou te mafuta le nei fiafi mo fo le avano e te asiasi me lungo le tātou plokalami a fai ustaimi mua le nei wa e a fe ai ya o lo ingo Kevin o Luiva ya ma le tātou plokalami o le tātou wa onga tu paia po le Bible study ya o lo o fa peona fa onga ina le ai tātou te a o ina ai le upo le atua ya ma fa malo si ai fo i tātou ili tātou savalinga fa le nganga ya teleni so ilato le fato ama what tanto Bible study, and I recommend you to for in what tanto YouTube channel to telefoni si o lo fa peona fa nga ina le fo le ona nga lunga YouTube channel lo fa peona live lunga tanto Facebook YouTube channel fa tasi ma tanto website o lo fa peona to sa o ina twaili tanto wa onga Mawhai ona eto e siasi plokalame ua tuanai, ia, maritelo nisio o onga tāua ina ia mawhai ona whausia so talitonunga, ia ma se so malamalama anga le tuspa ia FCD mai, o le hale talitonunga, ia mo ila tōwa level na mafuta mai, we always talk about the Bible,
o onga uma ia martele o vaenga o lo faia ia le o faonga ina lava nisi o tustusinga o lo faonga ina lava ia le afionga pa ia le tua matato go through some of the topics in the Bible matato wa o ina ia ma ave for tato fa tau nisi o afionga pa ia le tua ia me se fo o afionga uma e mailo na nganga ia mo ilato le fato ama ua mai le tato plokalame e o te fa talo fatu fo i ainga e le nisi o ainga o fa peona faonga ina tato Bible study ia e fa alu ngor TV ona mai moi fo ila yo le ainga atoa ia wa fo ila o ino le fanau ma o this is a really smart way e a fai finga taia te oira e tala noi lo ainga e fa tsau ya ke riso ia fa after mo fa tanga ina ia ole ona nei e fa nga ina ia tato wa onga e tala no ai le upu le tua ile ngata i lo to lo la fanau e mi se fo o te mau le ainga fa tanga ia lo ainga e fa peona nga lala ile upu le tua le aftato te fa fo ile vi inga ma le fa aftai ile tua mai sei fo i fa aftai ia i pa anga masang le tato plokalame ia ele ngato lo no futa talo le tato plokalame nei a o lo nga lala ile sua susu ele su yo le upu le tua fa talo fa tua ia te auto umalava o mafai ona fa o ina pele nei au onanga ena o ia fo iniso ila to wa ve ma pa anga tato nga wenga le ngata le tu langa so swani le seleni ia le so swani fo i tu langa talo sanga ia male lango mai le tatou plokalame ia e ala le shiaina i lungo ala tu timeline a foi o stasi o lo e mafuta mai ia me shiaina fo tatou plokalame i lungo ala timeline fa afita yatu ia ai le ia lu tatou plokalame ne fia oni e to e suia fa longo fo ile upo le tua ono nisi ne o vaenga pito isidi ona tau o teiloa a e tilo ile nei taimi o le atele se vaenga o le alavia ia ilo wola faleanganga taita ia ilo ainga I'm telling you learning this topic about clear to hear from God o te loa ona tato fa taita mo tato practice ina mo tato wa o ina le nei mata upu o le atele se vaenga o le atau fia mai ai tato mai fa tino ina ono afia i tato tangata tele ni feeling fai o le atau fia mai tato o le apa u to tato le leanga tele fo inisio vaenga o le atau fia ile ti apolo mai le ngoi atu ya te tato e a fai tato te fili ia e muli ile anganga o le atua amen ti tato talo nei fia file tu le mato te ma o mato sauni mato te falongolongo ile upu e de nei fia fita mato mai ia le poto mai te oi pe ona e fita lai oi se wole se poto ia vala au atu ya te oi lo wanganga pa ia malau fa unga de nei fia file mana o lo wanganga se e fiso soani mai lau upu te ma le upu ia le mana ile sa o tonga te ma me se le toto Yesu ta mai sau ina yo matou tangata ta ma ona i fa lave le li o la langi le nei fiafi au mai ta ma le poto mai ate oi fe so ani ai yo matou tangata o matou ba o ina la upu fe so ani mai ate o nei o fa ya o ina la upu na lue mai lo manganga nei ma fa no matou ba nga i luma fa fo i vi inga ya te o lo matou batua nei ma se i ho i le fa va ona swa fo o Yesu ke riso wo le ma vala au tu wai nei amene. Hallelujah. Amen. Fa ia fo ile nei o onga maleava ma mata u lu mo le tua e le nei fo ia fiafi tatu te fa alolongi ai lo na nganga fe so ni mai wa o i o le fa ia onga ia o mo tatu umalava. Amen. Hallelujah. Is it our audio right? Fai o i aku se vaenga o tatou audio. Se io let me try to fix that first. Poi se meo fale tonu o tatou audio. Just comments pa fai o nai le leile tatou audio e ale ai. Ia, ona i tatauna le leile. Alu watu lo leo. Ia e langona lele upo le tua. Oni i se vaenga fale velave. Is it alright? Ja, se umakoe fix kako audio this time ya on sa mai le nei time ya I share for tato plokalame lu no timeline. Amen. Hallelujah. Share for tato plokalame ya ele ya lu lo le nei fiafi. O lo tato tala no le nei fiafi se to so tato mata upule na tato tala no ai
O loo whaapia lava ona whaanga soloina le vahenga pito isili o le tāua le nei o le tātou prokalame. Clear to hear from God. Ale whiawhine nei. O te mana o fo e whaatāua. Whaafewhea ona whaamamaina o tātou conscious be clear our conscious. O te mana ona le whiawhine nei ono se vahenga tāua. E ao ona ona ito suia. Ona o se taimi mua leo tātou tano le lea I le vaenga. Ai o loo whaavai fo I tātou o onga I tusai fo I manisi o mea no tātou o ina maina yaso mawai. Amen. Tono le tusia ngā ruenga o loo whai ma tātou main text. O I lātou le whato a whea ia tātou prokalame. Whamela ngā ruenga I luas fun ma le malu. O lona whai upe luas fun ma le luas fun ma le whāro no whai upe fun ma le ono whai mai. Amen. O le mea lea, o te taumawhai ai au, ina ia maua e au le loto fuatia I fo le lei I le atua, a toa matangata e le au noa. New King James Version say, this being so, I myself always strive to have a conscience without offense toward God and man. Amen. One of the translations there that says, in this I exercise myself to have a clear conscience toward Elohim and man always. Exercise myself. O se ngā luenga, po o se whaatinonga, po o se mea, ai tau mawhai e exercise mea. Lono winga, o lo o iai le effort e tutu ina iai, po o lo o iai se malo si anga, po o lo o e avea iai se wha mua mua. O Paulo la, e apostolo leo Paulo o iana tūsia le tasi vai tolu o le whianga inga fau. O le tasi leo vai inga I tonu o tustu singa Paulo, e ese le tā ua I le savaringa le apostolo. E tā ua I le apostolo lona conscious, lona tangata, le leo o lona tangata lilo. A whaina ia tūsia le tasi vai tolu o le tūsipa ia. Whawhewhena ia langona mai le atua. How can he hear from God? Whawhewhena ia langona le leo le atua, ma ia tūsia ia fionga pa ia le atua. Whawhewhena ia langona le inspiration of the Lord and le oracles of God. Whawhewhena ia langona le upu ma le musumusunga le anganga o le atua. For mai le tala le apostolo, for mai I always keep my conscience clear between me and the Lord and other people. For mai le tala le tuspa ia, e tāua lai le apostolo lona conscious. E tāua I le apostolo le leo lona anganga. Amen. E iai le leo lo tino, I o whaalangona maulangona. O le leo le nā o tātou tino lea. E iai le leo tātou mawhauwhau, reasoning, ia po le tātou mawhauwhau I mea tutupo le tuanai o vaenga o le tātou wolanga, o le leo nā o tātou mawhauwhau. And also, there is a voice of our conscience. O le leo le tangata lilo. Po le leo o tātou loto. O le alala tātou wo e tāua, ono o ia atonu te le se vaenga o le lea mata upu ai, mo I lātou wa levo na whaalongolongo le tātou polokalami. Mai lava I le amatanga, o laua lātou iloa, le ese esenga o le mea tau o le soul and the spirit. Laua lātou iloa le ese esenga o le mind and spirit. O laua lātou iloa fo I la, le ese esenga o le mawhauwhau, ma le loto, o le upo le tuspa ia, trust in the Lord with all of your heart, don't lean on your own understanding, in all of your ways acknowledge Him. For meritala le tuspa ia, aua te whaalango ilo mawhauwhau, a ia e whaatuatua I le atua malo loto atoa, which mean two different things. E iai la le leo tātou mawhauwhau, e iai le leo tātou loto, and lot of time, tātou te whai o tātou whitwhilinga mai o tātou mawhauwhau, ai tātou te ignore ino o tātou loto. Pe tātou te lea mana ia le leo o tātou tangata lilo. Our conscious. Amen. Ai whamele tala tuspa ia, God is a spirit. For those who worship Him must worship in spirit and truth. O oe iai lo wanganga. Ono o lea tua o lea nganga, o oe fo I la o lea nganga. Whai mai la I o le tala le tuspa ia I le tusia Roma. Roma lona mata upo e valu whai upo sfurma le wha.
Whai mai awa o i lātou uma ua taita ia e lea nganga o lea tua, o atali i lātou o lea tua. Amene. O tangata e taita ia e lea nganga. Whai mai la i rwhai upsuma leono, o lo o moli mau mai lea lava nganga, yo tātou wa nganga. The Spirit of God bear witness with our spirit. O lai moli mau mai lea nganga o lea tua yo tātou wa nganga, e le o moli mau yo tātou mawhau. Amene. E le o moli mau lea nganga o lea tua yo tātou mawhau, e moli mau yo tātou wa nganga. Amene. O i e whailoa iai e lea nganga o lea tua le mea sao ma le mea se. I te tonu, in the scripture, it's talking about defiled conscience, the conscience that defiles, or the weak conscience. Also talk about the seared conscience, the evil conscience, amen, condemned conscience, and also guilty conscience. O conscience umai lai ta ua te tonu tu spa ia po o le loto le te tonu, o lai tala noa le evil conscience. I le whaasa mo ina to ina o le loto fuatia I fo le lei. Amen. Po o le leo tātou wanganga. Le la tātou tatano ai, a o lai na communicate le tua. For my he led by for my o whanau o le tua, e taita ia I la tau e le nganga o le tua, e communicate la I lo wanganga. Mele na e whaitau a tuspa ia, e le manuia so mawhau, e malama lo mawhau, ai manuia lo anganga. O e whaalongo tutonu lo wanganga, e manuia e petanga whaitau tuspa ia. Amen. Ke whaalongo kse me kong I, your heart is so blessed. That's your spirit. Amen. E le o manuia lo mawhau, your mind understand. O laua tatala I lea tua lauwa aifa lea nganga, la laua manuia, o laua tala noa I lo wanganga. Me le na e whaalongo I fo le upo lea tua, e le manuia so mawhau, e manuia lo anganga. Te whaalongo le upo lea tua, la unga le upo lea tua, e saufa mai, oi, wa manuia lava lo wanganga, manuia lo loto. Fia, e le o manuia lo mawhau, it's your heart, your spirit. Nai manuia I le upo lea tua. Nai whawhanga I le upo lea tua. A ho o fo ilana e langona le upo lea tua ma e salamo. Te salamo mai lo anganga. Amen. Te langona lava wa e se I lo wanganga. E te le langona I lo mawhau. E te langona I lo wanganga. E malama I lo mawhau. Te le la tangata. Lato te ignore ina lo lato o lato wanganga po le leo o lato loto. Their spirit, their conscious. Amene. Mai le o vei fo ila se wha mamafa I le toa tele. But I believe o le mafu anga wala ina whaire tātou wa o onga le whatatau le conscious. Ono se mata upo te iloa tā hua le apostolo Paulo. E tā hua le savalinga le apostolo. Ono o I na ia, o I le mafua ina ia maua whaalinga mai le atua, mai ia langona le atua, whai atu I le atua alu I, he know the time to say in the name of Jesus, he know the time to preach, he know the message, he know the direction, he know where to go. O whea le mea nai loa I e Paulo, le mea na whai le atua e alu. Whawhia nei loa e Paulo le temi whatua le atua e aua le alu. Whawhia nei loa e le atua le Paulo le upua le atua. Ea, nga sau le atua kala ngoi ka ringa o Paulo ma. No. Ele I ese Paulo, ese tātou. Ele I ese Paulo for mai o Paulo lena whai mai lena tusi. O whanau a le atua, e taita ia e le anganga o le atua. O Paulo la, na tusi le tasi vai tolo tuspa ia. Na taita ia e le anganga o le atua. How? A whaina taita ia le anganga o le atua. O lona winga, for mai whai upas fuma le ono. O lo o moli mau mai lea lava nganga I o tātou nganga. His spirit bear witness with our spirit. Amene. E na te moli mau I o tātou nganga. E se le mea nā, e sa o le mea lea. Amene. O le upu lea tua, ala unga tu le upu lea tua. E amen, my low spirit. But your mind is like, oh, what's going on? Te lo teime le malama lo mafofau. Ala manuia lo loto. Te le fo te me fai e o whiriwhiringa whai, e le te mi o laua agree lo mawhau, ai le o yeise while mui lo roto. A o tupul mea nei au e. E te le o ilo lo mawhau la e makua I seki a, it makes sense lo mawhau, but in your heart, something is not right, but you can't put your finger on. E le mawhai ona e pointa au tinga le mea le leanga, but in your heart, something is not right. But in your mind, makua I seki a,
go with the peace of God. Alu I le file mu o le atua. A le aise file mu, aua le whaia. It will save you a lot of money. Tele tupe, ma ole a, e te toi loa muli ngau fonga. E sao, wai to telefoi nisi, e a fia le wha mai fo ilele, anga I lo, anga wha. For mai ngo o I lo ai, awang I wha kaua le mea lea. Ngo o I lo, I have a feeling. Somewhere inside of you, na e la ngona I le leo le atua, ai te le I pay attention ai. Tātou te leo pay attention le vaenga le, but I also believe e leo avea ila se wha mamafor te leo ni awa onga pay tai. It's so important. Amen. Amen. O leo toi alu e toi na ono toi pai lava mo ila tau le whato a mai mo, ma fia fila nei. Amen. Hallelujah. Tato atu mo mua tusia a ngā ruenga. Ronam ta upe lua tolu. Whai upu mua, whai mai. Ona mātou wa ai lea, o Paulo I le whono, ua whaapea atu, le au soe, o Paulo lea la a whailan talai, ua o matua whaia la ua mio I luma o le atua ma le loto fua tia ifo e le lei. Ua o mai lava I le aso nei, o le au nanga Paulo, Paul fixed his eyes on the members of the council and said, "My brothers, up to this day I have lived my life before God with a perfectly clear conscience." O le au nanga Paulo, I lea tua I lona ola ato, le la tato e vali atu ni sio vaenga, he always keep his conscience clear. E na te a whaamamahina le vaenga le leo lea lona loto, aua ne I eise me e a fia I lona loto. Au nanga lea apostolo Paulo, I tono le mua Timoteo. I'm saying mai whaiasi telo tato scripture nei a fiafi, amen, just bear with me guys. Amen, how many of you know scripture is better than my opinion? Amen. E sili atu na tā ua fionga pa ia lea tua na I loo manatu al whailaunga mal manatu al whaiaonga. Tā ua I olo wa ai tutono al tus pa ia. Whai e boring I lesi kaimi. I'm telling you, ia e ngā lala I le upo lea tua ona e sili atu ia te ula fionga pa ia lea tua. E sili mo oi. Amen. But let's go dig up some lights. Tātou wa ai se malama ma le fionga pa ia lea tua. Amen. Whai maile, mua Timoteo mua muwhi upelimu fo mai a o le unga o le poloa inga o le alofa lea ai le loto mama pure heart ma le loto fuatia ifo ua le lei ma le faa tua faa maoni. Amen. For my now the goal of this command is love from a clean heart, from a good conscience and sincere belief. Amen. New King James, for mine now the purpose of the commandments is love from a pure heart, from a pure heart, from a good conscience, and from sincere faith. Pure heart, amen, ole loto mama, pure heart is a good conscience. Pure heart is a good conscience. Ole loto mama, ole a loto fuatia ifo le leilea. Ole loto mama, ole loto fuatia ifo le leilea. Amen. O vaenga ia leo tutau mawhai e tatou woe ina ia mawhai ona clear o tatou heart le la tatou e vali mai kakoaku loa whawhewhea ngā whawhuru o tatou loto le ale mea mawhai ina whaapiua o tatou loto. Amen. Hallelujah. Tutono le tusia Efeso e peru. Amen. Kau so ka ia e peru ma Efeso e peru sfuma dolu whai upas fulma le valu whai mai ia o tau tatalo mo I mātou awa o loo tā ofi I mātou, o ia te I mātou le loto fuatia ifo le lei, o loo loto I mātou e a mio le lei I mea umalava. Amen. And keep praying for us that we continue to live with a clear conscience, for we desire to live honorably in all that we do. Amen.
o neina e ola i le clear conscious, po o le loto fuatia i fo e mamaa. I le va o oi male atua, va o oi matangata pe o la paulo. For maila i o tala le tuspa ia, and for we desire to live honorably in all that we do. You will find in the scripture, in the scriptures, honest heart is always in connection with good heart. E o whaatasi lava le pure heart, ma le clear conscious. I tutono a fiong pa ia le atua. Amen. E o whaatasi lava vaenga ia. E le ese. O le, tato e foi toa le tato mentex. Si au mai mua le, se vaenga le au come up to my spirit. Tutono le, foi upus fuma le ono. Let me read the New King James. For my le verse in the New King James. This being so, I myself always strive to have a conscience without offense toward God and man. Amen. Without offense. Ole offense. Ole winga ole offense le tutonu ole e ile tusi lea. To cause to stumble. So don't over aya nele mini lunga. That cause to stumble over. La over to se fa ta inga. A fai te tavalia tu ile au wala fa pele wo e oso tonu le fali. Ai te ua e savalia tunga ala ia se kama itoi. O le toi le tamatiti la ta atia le au wala ke ua e laku e kuwai. Ona e sulu rola ia. So, o le upula offense to cause to stumble over. So, which mean, ana whaapele iai le toina, se manue te le sulu. Ai mafuona e sulu, ona o laua iai se, se toi, po laua iai se meta alos tamaititi, po se pusa, po ngi se e vai, po ni mea o laua whaalave lave i le awala. Mea la le nae ala i ona e sulu. Pea e sa vali e tutonu fo, lele ona o laua i o i le awala. O le mea le nae la ina fo merita la Paulo, I keep my conscience without offense. Awana i yaise mea e faa lave ilana, ilona e stamporina ia pe se mea e tau fia ia ma faa lave ilana savaringa. And so I always strive or exercise. Pe na te tau mawhai, na te tau mawhai awana i aise mea, e wha lave pe sulu ai sau ia Paulo. I lana sa valinga, o Paulo fore na tūsia foi mai, awana i o tātou tu o tua se ava noa e mautu waile ti Apollo, not even one. Ona ole winga na tala Apollo, foi mai, I exercise myself. Ole a lava se mea i loa el apostolo Paulo i lona loto, e ono a fia i lana whainga malanga, ma ono sulu ai. Tangola i o Paulo foi mai he always keep his conscience clear. Ave ese uma a foi o yangi me o lave le awala, le no va tuar fa tita inga, pe o se me fu le laua esa vali to tonu le fale, a laua ye se, se me o ka akie ko ngor fale te ono tu me e sulu ai, o le winga le nao le upu offense le tal no ai. La la matala tu spa ia, keep my conscience without offense toward God and man. Awane i aise mea e whaalave oe, mai lau savaringa. Now you see the meaning, ma le winga o le tala le tau tano, ma le apostolo. I le tā ua la lea, o loa, tau mawhai e kilia le ala lainga lea. O i ono o lo loto, e tala noa mai ai le atua, ai a sau le atua e tala noa mai, a la e tele ni me o va a whaina i le loto. Amen. E le mawhaino tātou i loa atu le atua. Amen. E leo mawhai ona tātou i loa atu le atua. To atu i le mua Timoteo. Amen. Mua Timoteo lona mta upa toru foi upa iwa. Whameru foi upa iwa. Whamai o loo lātou tā auwhi le upo le wha atua sa lilo i le loto fuatia ifo ua mama. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Foi mai.
Instead, they must faithfully embrace the mysteries of faith while keeping a clean conscience. Holding the mysteries of the faith with a pure conscience, o le pure, o le upu le pure. Ese le tāua ono i le lau o le vali meise a te loa i le tāua ono o le pure. O le atua na o mea mamā mea i le atua. Ese le tāua le o le upu mamā. I tu tonu le lua Timoteo, o lona mata upu e mua, fai upu e tolu. Fai mai le tala le apostolo. O te, whaafetai atu i le atua, o le o te au auna i ai ma le loto fua tia i fo ua mamā, piua, pei ona maua mai o utupunga, ina ua o manatua oe e le au noa i au whaatonga i le pō ma le au. Always talk about le upu leo le mamā o le loto. Peo no whai atu le apostolo leo Paulo. O le tasi leo vaenga na ia i loa i le atua ma le whaasino manga le atua i lana savalinga. Ono lo ta ia na ia le anganga o le atua. He always keep that conscience clear. Amen. Ma pure. E ko ngeki a le pure ma le clear conscious. Pure heart ma le clear conscious is just like a pure heart or a good heart is a clear conscious. Amen. Tonu tusia tito, o lona mata upu mua, fai upu sifunu ma le 5. Amen. Hallelujah. Fai mai la io i, fai upu le kelenga kako fai al fai upu le, tele na tala noa i tātou fai mai, ma fai upu le, fai mai, ua mamā mea uma i e loto mamā. Amen. O ni na mamā le loto le tangata. So se mea e ai e mamā. Amen. Fai mai ua mamā mea uma ye loto mamā. A o e loto ele elea ma le le whaatuatua. Ele mamā ia te ilatou se mea e tasi. Le ai ma se mea mamā i tangata loto leanga mo loto ele elea. Nothing. Le ai se mea e whanau mai le pepe le silo matua fo mai. Le lopo oil ka maa. Fama yo le au leanga yo laka mai kiki. O tala ia tangata le fai. O le a lava se me le lei, o se whaamanuianga le atua, langir ka awa le fau e si ikia i for kūlanga o le tonu ngaruenga fo mai, le ngai a hinga le pule. Fama i o le pisingisi, o walaki le ngofo i or kamo le a hinga o le au wa le afu, le au a hinga la, le au afakasila la ua mo se me la a hinga. E le ai ma se me mamai loto nei tangata. Anything, e pala me o lātou loto. E le mawhai e tangata ia, ono lātou wā, fia pe a, e pala uma mea uma e lātou wa ai. So se mea e wa ai, e peia o le wa ai mai le maka hoi lele. Peia le whai langa maka kioaka, whai la o maka kioaka le pala hoi lele. Mai ese o le maka. O mea uma la apalpala maka, e palpala uma me vai. E au leanga uma me uma vai, o le lava la le langu palpala o le e palpala uma la tangata ia le mea nei. But the heart of the problem is the matter of the heart. O le whaafita uri tele la iai, o le loto. O le palapala o le loto, mea la le nai ala ifa, mea le tala tusipa ia, ua mamā mea uma ye loto mamā, a o e loto ele elea ma le le whaatuatua, ele mamā ia te i lātou se mea e tasi, a ua ele elea o lātou ma fau, a toa mo lātou loto fua tia ifo. Ua palapala o lātou ma fau, even they're conscious. O fo i o lātou loto, ia le palapala, aisea, ona e palapala o lātou mafau. Palapala ma ele o lātou loto. Nei ma se mea, ai whamatala tusipa ia, e mamā pure, e mamā mea uma ye loto mamā. E mamā mea uma ye loto mamā. Amene, te iloa tātou uma lava ia mai mua mai. Mamā uma kako loko. E va aia kua manguia lo uso e whawhetai lea tua. Va aia kua musi i tia i fortulanga o lea. O la fua vai kua maa ngai a fo. O lai ke fia whaatasi atu ai. Maua ta avale fau o lo uso ku sape kaunga ka i lau ka avale. Halu e paki whakasi mo lo uso.
Kusa po lau ka vale o la ke felua ise Ferrari. Ai ki ua mos ka vale lua fe lo uso fako a mo nga sang ka vale. Halu celebrate fakas. Au ke la ko e fai mai e mai ma mau lau ka vale o lau ka vale. Lus fu ko lua fe lau ka vale fier ka lau ka vale. Lei ma se fia kala ngoi lau ka vale wo mako ilo uma lau ka vale ka unka. I celebrate la matanga talafa to a mo se mea a o ina mamalo loto. Mamalo mafau o a lava ni mea e mama i la vai. A o le tangata ele elea, ele elea mea umailanga va ai, la unga kur fai fe au ele elea. Sa vali ifo le malanga pule kasi ele elea. O se e vai o le a inga ele elea, o faa ngau le ele elea. Ele elea mea uma. O le faa fitauri. O le loto. How many of you know it's not my idea? It's in the Bible. O la foi metus pa ia ele elea mea uma ilea. Ele elea loto. Alu. Amen. O le upula le piwa. Foi mai o foi upus fumo no foi mai. Wala to ta wane wala to ilo le tua. Ai fa afiti ya te hia ya la to ngā luenga. O ino sia i la to ma fa alongo ngata. La to te le fa maoni fo isa ngā luenga le le tasi. Kamaya. E la fia koutur kuspaia. Kamaya. Au loto palapala, au loto elea. They're really not, they're really good quoting the scriptures. E ser fia koutur kuspaia fo mai mau ke ro fo le kua. O le kua fo ngale mau ke launga, e kon mako rok. Ya, o le iloa tunga, o no le loto. E palapala le loto, fo mai ilo le atua, ai la to te le o faia. Ai o le leir quoting or kuspaia. Kamaya, e o uma pepelo re yang se pepelo piko isiringa mo ngai ro kamaya. Amen. Tato atu lai le foi upule tono tusia faalinga. The word pure. Faalinga lon ta uputas. Pero no fai atu when it comes to pure, it's so important i le atua ono le atua e mama. Aua ne i aise mea e a afia i no mane o le tupe o le taimi lava e te atua i le tupe. Le foi la tato tal no, si fa enga na. Le taimi la vete atua i le tupe, pala lo conscious. Ono laua mua le tupe. O lala ono lala e offense i loa. Lo loto. Pio le tala, pio le wingo le offense no fa tuai. O se mea fo ile ke ua e sulu ai. Cause to stumble over. Lono winga, a fai o se mea o laia, a fai o se tupe, le fa mertala tu spa ia to tele tangata no esel fa tua, ono le tamau a inga male o la langi, o mea ia, wa tua ele loto tangata, that's one of the thing, o la wa fa ina ele conscious. Amen. It can cause us to offense. Pe a mea le nai e fai tau e justu singa Paulo. Ma le whaingo, so se mea lava, e ho o lava fo i tupe, fai maritala Paulo, na fo ina mafua ona le whaia ia lea, ona ia le ai maritala le lei, ne i te iwa tau leanga ina le tala lei, ma mai le conscious o Paulo na mafua ai, ona ia le au mai ni tupe mai e kalesia. Yeah. Mele na ya la ina o lef mai Paulo e mafaino na faia o lana ia ta tau le tala lei ai olona ai foi mai nei te I ua ta uleanga ina le tala lei se vai le conscious o Paulo mele na la ina foi mai mele na ya la ina o le aveni tupe mai le e se le fingo tala le foi mai na tele mele na la I ona le fa ma mafai le ekalesia which is olana ile te mina matole fo ina ave Paulo le tupe ai na ala ona fai e Paulo ia tau ma fai ia mamalo na lona loto fuati e fo le lei auange i manga o le tupe auange I mana o le ole nei la lolangi auange I mana o seisi lava mea nei fa la vea o ia fo metala tu spa ia I discipline myself tala Paulo fo mai o te fa atonu I lo tangata o lai tau ma fai Paulo e discipline na ola fa le nganga aua nei se mea e whaapona ia pe wha alave la vea I lana sāvaringa. A o le loto lau Paulo, le apostolo, o I le tamawhai le apostolo, ia mama, 24/7, ia mama. The word pure, te maua le upu lea pure I tutonu le, tusi lea whaalinga. Whaupas fumalvalu. Amen. Pure. Whai mai, Waatia e fo'ilo na pā I maa ia sepi, le tala noi le langi,
Mai ole a ai auro le leilea, ua pei ole tio ata manino. Amen. The word pure. The city was pure gold, pure gold, pure gold. Clear as crystal, and its wall was made of jasper. The word pure here, is the same word as talking about the pure heart. Pure gold, also ole upu lava le tasi o le whamatala ina ile loto. Pure gold, pure heart. Let's know ai. It's ole auro le whaiaile. Leile langi. E pure, for mai le tala tu spa ia, nai fato a man whamatala le pure for mai. Clear as crystal. E see through, e transparent lea. Le foi. E peusa tio ata. Whatever I say, aulo I can see through. E mawhaina e wa ai, fo lele pasi lo wa ai. E aki lo wa ai. Tātu te le wa ai lalo langi nei. Ile ko inga aulo lea. Le ka uar kuspa ia. Ai se ale mea le inga aki wa ai ile aulo. Because it's pure. Lea lai ta no tuspa ia. Le mea la le ta o le pure gold. A tono le gold le tatu wa ai le lalo langi le nei. E le tutusa ma le pure ile gold le ta no tuspa ia. I lalo I fulfai upu lalo a luas ful matasi. Amen. Hallelujah for mai. O le pui foi e se fulu ma le lua o penina ia e se fulu ma le lua. Ta I tasi le pui ma le penina e tasi na fai ai. O le ala tele foi o le ai o le auro le lei lea. Pure gold. Auro le lei e pei o le tio ata manino. Amen. Kusa o le aulo lea. E le pe o le aulo le mo la langi ngai. O le aulo le langi e see through. Ai fa mai le tala tuspa ia. O la e fo lai le awala. Wherever I say awala. Through the Spirit of God, I la fo I va ai yoan na fa ali le tua ia yoan le awala le. Fa mai we va ai le awala e fo lai aulo. Ai fa mai pure gold. E pure. Same word. Ole pure lea, see through. Le se me whalav la ve ai. E ala no o manao e au mai le whamatala ino le pure gold lea. O no le tuto mawhai e whamatala ai. Le wing o le upu pure I to tonu lea o le loto. A o na pure lo loto e matua I see through alo loto. Amen. A o ina mamalo loto e pei o le tio ata e manino le lei e mawhai ona e wa ai e pasi le si tu. E mawhai ona e wa ai atu e pasi lo wa ai le si pito ona o laea e mama. Wha pēnā fo I la le auro o lai le langi, lai au mai le tuspa ia le upu piwa, le ta o mai le wing o le upu piwa, e mawhai ona o le auro lau langi le nei, e le mawhai e see through le auro lau langi le nei. Ona e le piwa. O le mea ta o definition o le piwa le ta no e tono tuspa ia, fa mai e see through e pe o le tio ata manino. I don't know o te le lope fa pe I fo ringa, ta pa le fa matala le tuspa ia, e see through lea, le auro lea. Fa mai la I o le tusi, la fo le upa tuspa ia te tono le mātaio. Te tono le mātaio lona mata upo e valu. Fa mai la I o le fai upo e se 18, verse 8. Amen. Mātaio lona mata upo e 5. Fai upo e valu. Fai mai, amu ia e loto mama, pure heart. Amen. Amu ia e loto mama, awala totea, awala tote ilo atu le atua. A e moa le me tau o le loto mama, pure heart, for mai le upo le tuspa ia, you can see through. For mai la ia, blessed are the clean in heart, or pure in heart, because they shall see Elohim, see God. E mawhai ona e loa atu le atua, I lo loto, pe a whai e mama. Pe o le whaatusaina leo le upu, pure le na utamu whai whamatala atu,
I le langi, e o ai aulo lai le langi, ma o le langi, for mai see through. Why? Because it's pure. That is a definition of pure. O lea, ma matua le eise me whaalawe inai. Lea fo I laia, tau matala mai ai, o le loto le nā le tala noa mai ai Yesu I fo mai, amu ia e loto mama pure in heart. Ono le loto lea, e mawhaina ia I loa atu, he can see through God. E whaina ia I loa atu le atua, mona I loa le fina ngalo le atua. Amen. E mawhaina ia I loa le leo le atua, ma ia I loa le fina ngalo le atua. Amen. Ese le tāuala o le pure in heart, le mama o le loto. Amen. Hallelujah. A o ina mamalo loto. Fea tula utala, so se mea matala tuspa ia e mama mea uma, ye loto mama, e le aise mea e ke alu e ke au aunga I le filafui, I le tau e ka le sia, e te le alu ona e te ainga I le whaife au. E te le alu ona ai, o se tangata o le lotu. Le ima se mea, none of those things, e le o motivatinga o I se sia mea, your heart is right, ma fuana e alu le lotu, te fia I loa le atua. E te alu la e pure lo loto, na o le atua, everything is all about Christ. E te alu e te au auna, te whaia mea uma, e te le o alu e whaisau taulanga I le atua, e te alu e te tau vai ai mai. No, o mea nā, e a fia I le conscious o tangata, a e alu e whailau taulanga, e alu e whai ma le loto a toa, pure heart, loto le aise mea e whaalawe ai. Amen. Amen. Hallelujah. Ia mama, pure conscious. Amen. Mama le loto. Hallelujah. Le la tato wo le fiafi le nei. Hallelujah. Tato wo lo la. Fa fe na fa pure lo heart. A tonu le wo eva ai le fiafi nei Kevin. Fia mo e au le pure heart. Fa fe na fa pure lo heart. Amen. Tato wo, let's go back e tato atu mua. Si tato wo vai, fa fea ona fa fufuro tato roto. Amen. O tato tangata I tonu, ia mamale conscious. Amen. So soani mai o le nganga pa ia le nei fiafi, e le fa matala ino nei vaenga, ia mai fo le poto mai le atua, nei tato valivalia, ma tato va ai. I le poto le atua, e mai se fa alinga mai la nafio. E tono le mua Samuelu. Let's go there. Mua Samuelu. Ta upa lusu malfa. Na tātou tala no ai pa te fia alu I o te mana o te au mai I ono o le whaunga atu lea o le vaenga I te wa ai. Pe wha whiwheo na wha mama ino o tātou tangata. O ia, o tātou loto. Ia o tātou maua le pure heart lea. E pei o lea, o le auro. Ea, o le auro lea tā ua tuspa ia e see through. E mawhai o nā, pe o le tio ata ea, e lakula wa ayaki ai. Fa mai la I o tala tuspa ia. Tala le ia saulo, man tu au tau. O lea makua I, this time, makua I serious ha, paulo e, excuse me, e fasioti pe wha o le leanga ia tā vita. E fasioti ia tā vita. E le tele o taimi tutono tuspa ia. You know, I'm telling you, by God's grace, ke leo vaenga la via ia I tā vita. E isi taimi o lau ka amilo aku ia I le au kau a paulo o ia a saulo I lisi kua le maunga. A lai o ange vaenga ia sola mai ka vika malang au kau lalo lisi maunga. Numerous of time. Ko poele mea ngā, ko kiki a maua ko le au kau iPhone. A saulo a koe fasioki ka vika malanga vaenga. Ai sola mai lisi piko. By grace, God saved him many times. Numerous of time, e mo kupo le mea ngā, e la ho aku ka ia foi. Ia saulo malana au tau, ai la via ina I le atua. So this is a one time, o ila. O leo tupu ai le tala lena, tala noa I mua le si, whaamtala le tato mata upu lava lea. O leo atu I totonu o leanga, o lai luma o leanga saulo. A lai tu o leanga ta vita malana au tau. Ma tanga tolo mulmuli te ifo mai. Wa fo I mai saulo ina ua tulia Filistia ona tau tu ai lea o ai lea ia te ia wa fa auta ia ta vita o loo I le vao o enokati
Ona ave leo saulo tangata tolu afe ua filifilia. You see? Pena o fai atu. O le simo kwa serious sa saulo. Kolu afe kangaka yo wa ave saulo. E o e fasioti. E su e tavita fasioti fai mai. Wa ave tangata tolu afe ua filifilia na isorva el wa luatu sa ili a tavita mona tangata I papa o ti o le vau. Wo o atu ilo toa o mamoe I le ala. Ua iai le ana. Ona ulu atu wai leo saulo I ufi ona vai. A o loo no nofo ta vita ma ona tangata I le muliana. I tua o le pito I tua o le anga. I le anga lava le tasi o lala I luma saulo malana vaenga. Pe ono fai atu tele taimina lave ia I le atua ta vita mai ia saulo. E ka amilo aku saulo lesi piko le maunga. Ai ka amilo ifo saulo ia ifo. Ka avika lesi maunga. Pese la kuringa fore. There's like lot of time koi kikia maua. Aile maua lava. Now this time, imagining, now lawa to tonu lava leanga. Ia a kongo piko I lumala iai, au ke lango fafo life pae koru afe. Imagining 3,000 people, soldiers. Tango e fua I foro ma fofau, visualize I fonga. Ia le, tūlanga le iai lea. The situation au tato whamatala ina tala lea. O le la whamatala le tuspa I, o lai tonu le murianga fo mai la ia. Ona fai mai leo tangata o ta vita ia te ia. Fauta e ele prophecy le nga maua I ka vika. Sa ele prophecy nga mua ka vika. Le ala fa merka la ukama le fa mai. O le aso le nei. Na fetala ia Jehova ia te oe, which means a ia le tala Jehova na fa ia fa mai. Fauta o te tuuina atu le uaita ia te oe I lo lima. E te whaia ia te ia pei ona e loto iai. Amen, e tā ua le vaenga lea. How many of you know when mawhaina tato receive from God le upu as se le tato interpretation? Happened to me many times. Sometimes I receive a word from God as se la interpretation. Amen. Ele te mi at me tfo ar kelo kako for interpretation. Be for vaenga le ngai. They receive a word from God, a prophecy or a word of prophecy. Ai is it interpretation e For medical interpretation at Ovaengale, how many of you know the interpretation here is to kill him? Ia fasioti. Ia fasioti ai. Ai for medical tuspa ia e te whaia ia te ia pei ona e loto iai. Ona tu lai leo tā vita, wa ia se sele ese le mu le pito ofu o saulo. Amene, o te iloa a whai ngā alu ka vika ai ngā muri e kuma sesi e lake o. Ai o laku ka vika lau wa ai mai anga kama ngā mai. Oiro. Usa lau o aku lau wawala. Au waku o kama e ngai le. Ko kele fo la au loku la vanga. Mai. Whailo. You know, he deserve it. Ai la laifa. Ai vai kunga. Hala wa kolo alu se sele mai lea. Pito le ofu. Whai mai la ia. Whai upo lima. E muli ane, ua tuia le loto tā vita I ate ia, ina ua ia se sele ese le pito ofu o saulo. Amene. Na o le pito ofu ana se sele tā vita for maila ia. And it came to be afterward that the heart of David struck him because he had cut the robe of Saul. Pau ale mea na tango a se sele mai le pito ofu. Ai whai mai his conscience bothers him. New Living Translation. But then David conscience began bothering him. Na iloa le leie tāvita. Sa ta tauno na le whaia. Na langona ilona loto. Whawhia na iloa tāvita o laua se. Na iloa ilona loto. His conscious. Le tangata lai tutonu, e le iloa e lona mawhauwhau, wa matua I whaalave la vealona, wa le aise fi le mu I lona loto. He's conscious. Le leo le tangata lai tutonu. Right? Le leo le tangata lai tutonu, ile lua Samuelu. Ta upu fo lua wha. O ile na whaita wina ile, tango ta vita a wina tangata o whaita ule nuu. Male au tau fo mai la ia. Ona avatu lea e yo apo le tau au whai o le nuu I le tupu. Sai Israelu e valu se lau o afe o tangata malolosi o e na whai pelu.
A o tangata Utah ua 5 selau o afe I lātou o leo wa whaitau ai manatua outou e leo le fina ngalo o leo le atua o leo wa whaitau e tā vita o le mafuaanga wa wha moe moe le tangata, not God. Wa wha moe moe le malosi, whaitau le au tau pe ko fia pe kako ke mawhaia ngu lea maa, lea la, wa to asa ai le atua. Whamaila eo tātu spaia, ona tuia lea o le loto tā vita, ina ua uma o na whaita wina o le nuu. Ua whaiane tā vita I a Yehova, ua au matua ngā sala lava I le mea ua au whaia. O le nei Yehovai, ia e wha mangaloina lau au auna ai lou a mio ai lau a mio le tonu, a wā ua au matua wha avalea. Hallelujah. O tā vita, o le tele ia o mea se na whai e tā vita. A e whaitau leo langa o tā vita, he makes some major mistake. Pei fo o isi tupu, pei fo o saulo. E le isi se e senga o mea na whai e tā vita ma whai e saulo, same. Na matua I le fia ia le atua. Right? O lona ese e senga, ono o tā vita na ia I loa lo watuia lona loto, na ia langona loa. The things that come after, it's so important. Te mai te whaalongo le lei. O le taimi lava na tuia I lona loto, right there, he repent. Na sala moa I nā tā vita. O le sala moa, o le toa tele o tangata, they look at repent is in a negative way. But repent is a gift of God. O le sala mo, o le mea alofa lea lea tua. Repent is your way back to righteousness. O le sala mo, o lo wala le te toe fo'i ai le amio tonu a ke riso. Po o le a wala le te toe fo'i ai tua, o i te toe fo'i ai le amio tonu a lea tua. Repent, o le taimi lava e te langona ai, le leo nai te tonu. Aua e te ignoina. But repent. Amen. O le taimi lava e te langona ina ai, le leo le nai te tonu o lo loto. Aua e te lea mana ia ina. I repent. O te toi fo'i mai I e whai umai le vaenga lea ono lea la tatu la tata pa. Si tatu atu mua I tua le vaenga lea, tu sia e peru. Hallelujah. Si vali mua tu si vaenga lea e make sense atu le tatu mata upu. Ile tu sia e peru. Hallelujah. E peru o lona mata upu e tolu, foi upu e fitu ma le valu. Fai mai. O le mea lea, pei ona whetalai mai ai lea nganga pa ia, o le aso nei a whaito te whaalongo ai I lona si ufofonga, aua tau te whaamaha a yo o tau loto, pei o le wha ono I le aso na whaoso ina ai I le vau. Laitala noa I le teimile nei e whaatusa I tangata o le a e peru le lato fo launga, no lato langona le atua I le whenga inga tuai, ai le isala mo. Foi mai la I o le upartuspa ia a tātou whaalongo lo foi mai o le melea, pei o le whetalai mai ai le anganga pa ia o le aso nei, a whaito te whaalongo ai I lona si ufofonga, aua tau te whaamaha a yo o tau loto, pei o le wha ono I le aso na wha oso I nai I le vau. Tu atu whai upas furma le wha, verse 14 and 15, foi mai. A wā e mafuta whaatasi o I tātou ma ke riso pe a whai tātou te tā ofi maulava, I lo tātou mua I whaatua e o I le ngāta anga. Manu o whai mai, o le aso nei, a whai tau te whaalongo ai I lona si fofonga, aua tau te whaamaha a yo o tau loto, pei o le wha ono. Amen. Aua te overridinga le leo nai lo loto. A e langona le upua le atua I lo loto, a ua e langona fo I e wa ese se, aua te overridinga ma e wha auruma lo.
Ma e pretend e leo langona ma ia o la ukala la sa fai ko leo langonga la no o la sa langona la vanga la utala a fai was fai sa utala e langona was se la utala. I think it's in all of us, let's learn to say sorry and say to the Lord, sorry Lord. Amen. Keep your conscience clear. Le upotala Apollo for my I always try to exercise to keep my conscience clear. Awane iai se mea e whaaleanga ina le piua o lo heart. Se mea se mea le e anate te whaolinga lo loto ma e le langona i le atua. I le tono le tusia Efeso, Ephesians, o lona mata upu e wha. Hallelujah. Lona foi upu e, let's read verse 30, Hallelujah. I want you kanga tusi fulalo a matalo fai tau mele ta fai upe luas fulu fa solo mai lalo, but let's read the verse 20 for mai le fai upe verse 30 for mai aua foito te faati nga i le anganga pa ia o le atua ua faa mau fai longa ina ai o tou ya te ia se ia o i le aso e faa ola ina ai o laua faa mau fai longa ina oe ele anganga pa ia fo mai au te faati nga fa fefeo na e faati nga ile anganga pa ia fo mai ia te ama o tou upu fa fiu umalava, the word like upu fa fiu bitterness ole amen fa fefeo na e faati nga ile anganga pa ia a fai o le te le lope fa fe Kevin fa fe o fa ki nga le anganga pa ia right under le verse na fa matala mai ai fo mai ia te ama o tou upu fa fiu umalava ma le lotoa ma le ita ma le leo tele ma le upu leanga a toa ma le loto leanga umalava. Amene ona o to tono o tātou tangata o lai ai le anganga o le atua. Eni so se mea lava le piua i to tono o tātou loto o la tātou te whaati ngā i le anganga o le atua. Fai mele tāra tuspa ia aua fo i tau te whaati ngā i le anganga pa ia o le atua. Amen. Fai mele wha peritania, lay aside bitter words, temper, tantrums, revenge, revenge, profanity, and insults. Amen. O lai tala no mai i le to ainga bitter words. What's that? Te loa ia status fo ia makua to te lo tangata lo wa afia i lunga le ile vaenga lea. Ole loto tinga. Ma upu ia kalafo i lunga o kako Facebook. Ma whaatinga. Ole upa tuspa ia fo mai a ita au te anga salai a tango fai tau me fa solonga me tala na e o ilalo na fa me tala paulo e au la fo upua up fatinga ono ma fo upu leanga me au te upu leanga a fai te ita au te anga sala ia upu e me fa masino ina o e upu o le telela o le ko akele la kilisiango la vai e la vela o vaenga lea o le revenge la vei melo le loto tinga bitterness o mea umalava ia o le foi marital tuspa ia au tātou te whaatinga i le anganga pa ia e fia i loa la pe po le ale me au ini e whaatinga ngai so oi foi lalo fo mai ia te ama o tou upu fiu umalava ma le lotoa ma le ita ma le leo tele ma le upu leanga a toa ma le loto leanga umalava o mea ia le ito tonu o tātou loto me leanga i tono tātou loto fo mai ia AVS. Ia AVS. Ona e ese le tā ua ona ua wha mau wha ilonga ina i tātou e le anganga pa ia o le atua. Fo mai ua wha mau wha ilonga ina ai o tou ia te ia. Se ia ho o i le aso e wha ola ina ai. Fo mai le tala tuspa ia o le tu mau se ia ho o i le unga e wha ola ina.
Awana e whaapea wa e talia Yesu Keriso, ngā pule ale o e leo langa e te o lai, whai mai o le tu mause ia o i le unga e whaaola ina, o lea nganga pa ia o lea tua, whai mai ua wha mau whailonga ina ai, o tau ia te ia se ia o i le aso, e whaaola ina ai, o lele i o i le aso, e whaaola ina a toa ai tātou, i le tino e le pala, i le manuia o le ali. Amene. O lo wola ke risiano la, e le o se tala le lei kako ke e vai. E le o se lau fau malue, talia Yesu ona e pule ale o i leo langa te ola ai, e iei leo langa, life in Christ. E iei leo la tatu te ola ina, leo la ya ke riso. Amen. E iei leo langa ya ke riso. Fa mai la i o le tala noa le, atu toi fo i atu tua, pe ono tala noa o le salamo, o le repentance, po le salamo, repent, it's a gift. O le mea lofa le na mai e lea tua, mo tātou, it's our way back to righteousness. So te lo te imi tātou te va aide repent in a negative way, pa it's a gift. O ina i loa i e tā vita to e fo i le ami o tonu a lea tua, na langona lo e tā vita i lo na loto wa i salamo, to e fo i loa. Salamo wa, na i lolo wa i se ilumo lea tua, repent loa. Amene, o le repent la, o le ato e fufulua lo conscious, o le ato e whaamamaina lo loto. Amene. There's no other way, let me tell you something, there's no other way in the scripture e mawhaina fufulua lo loto, na i lo o le repent. Salamo. That's the only way in the whole scriptures, ole salamo. Pau leo le vaenga na te fufulua lo conscious, fufulua lo loto, o lo wi lolo wa ese se, e salamo, e aua le whauruma lo. Aua le pretend that everything is alright. Amen. Whai mai le tusi le mātaio, o le winga, the meaning of the word repent, I tango look up, sincere regret or remorse. But I think there's more than that. I tutono tu spa ia I le winga o le upu salamo, I tutono tu spa ia, to perceive afterward. To perceive afterward. That's a meaning o le upu le tutono o le for dictionary, the biblical dictionary, o le winga o le upu le repent. To perceive afterward. I te tonu o le tusi lea tato atu po le ale winga o le mea ta ur salamo. Amene. Ma tai o lona mata upo e luas fumartasi, Matthew, pe ono whai atu perceive afterward le winga o le, o le salamo, repent. I te tonu o le, ma tai o luas fumartasi, whai upo e, let's pick up from verse 28. Wha solo, le tatu tala noa I le. Il te māloa le malanga whāngau e ko orua. Whai mai. Peni a wha o tau le ta noi e sura au wharasaio. O le tasi tangata e to o lua o nā talii. Walu atu ia, le ulu matua, wa whaapea atu sole, I nā alu ia I le so se I enga lue I lau tō vine. O le ta māloa e to o lua lana whanau. Lau sau whai le ulu matua, sau e alu ngā lue I lau tō vine. Right? Whai mai la ia, ona tali mai ai lea o ia, ua whaapea mai o te musu. Whai mai ua whaapea mai o te musu. Le ai. O te le atu. Ai muli ane, ua salamo ia, ua alu. Amene. O le tangata lea, sa te I le amatanga, ai muli ane, ua salamo. Ai foi mai, ua alu. Alu ua fai le tō vine ma ua alu ua ngalue I le tō vine alona tama. Ua alu ua salamo ngalue ma le loto atoa na alu e whaatino. Na fai mai ele ai na salamo. Na salamo I lona loto. Fai mai la I o fai upa tōtu e furu. O na alu watu wai lea o ia I le tasi. Ua whaapea foi lana upu ia te ia. O na tali mai ai lea o ia. Ua whaapea mai. Lea li ie
o te alu, a ua le alu lava ia. O le tangata lona lua, le ata li lona lua, foi mai, o te alu. Ai umai fonga, e le i alu. O le tangata mua, na fai mai e le alu, ai na sala mo. Na sala mo pe na repent. O na alu la ia. A o le tangata lona lua, sa fai mai e alu. Ai le i alu, e le i repent. Fai mai le tala, ale fai upo tolu tasi. O ai ea so la ua na faia le loto o lo la tama, o le fesilia Yesu le au farasai o fai mai la ia, o na latou faapea mai ai lea ia te ia, o le ulu matua, o na faapea tuai leo Yesu ia te i latou, e sel tāu o le feau lea. E moni o te fai atu ia te outou, e mua atu te lona mafafine talitane ia te outou i le malo le atua. O lai tala noa Yesu, o le tangata le faatusa i ai le tangata mua, o lai faatusa i le te lona ma le talitane. Tangata o la fonga, o kangaka ia o le makuakulukua, o le kangaka ia lātou te whao mea tangata, ai whaonga ai le ingoa o le government, whaonga ai le ingoa o le malo, ai ina ia moa ia lātou o loa te lona. O tangata ngā hoi, o tangata ngā hoi mai tangata, whaatasi ei ma tangata whawhine talitana, prostitute. Whaingoino whawhine nei, e le longas ka māloa. I le aia tangata o tangata ngā sala tangata ia. Ai whaume o tangata ia, na sala mo. Right? They repent. E ui lava no lātou wā, whaia mea ia i to tonu o lātou, loto no lātou ngā oi me tangata ma whai lea mea, ai o fo i whawhine tali tane lea, ma lana fo i anga sala na whai luma o lea tua. Ai whai maritala tuspa ia, a wā, whaalongo whai upatonu lua whai mai, a wā na sau yo ane ia te outou i le ala o le ami o tonu, ai tau te le i tali tonu ia te ia. A ua tali tonu ia te ia te lona mawhawhine tali tane. Ua ou I tau I loa foi. Whai mai le tala tuspa ia, ua ou tau I loa foi. They saw it. Nā la tau I loa foi. Nei loa e tali tane mawhawhine. Nei loa e te lona mawhawhine. Ioane malana whi au. Na sala mo, they repent. Ai whai mai le tala Yesu. No ou tau I loa foi. Ai le I muli o na sala mo o tau. Na sala mo whawhine te lona sala mo lea. Foi. Tangata te lona matalitani. They repent. Ai le I sala mo lea uvahenga lea. Ai na lato I loa foi. E le I whai mai Yesu lato te le I loa. No lato I loa. No lato I loa yo lato loto. Ai le I repent. O tā vita, na ia langona I lona loto, na ia sala mo I luma o le atua. E whaape nā fo I lale tā hua o le melea. If you want to keep your conscience clear, learn to repent. Aua le iknoa ina le leo o le atua. Aua le iknoa ina lea, le leo nei to tono lo loto pe a ese se. A I loa ese te mo fa ese tala wa I loa ese se. Repent. Fato ese I luma o le atua wa ese se. And then what? You keep your conscience clear. Amen. Tutua le tusia e peru e wha umai. Amen. E wha umai. I tono le tusia Hebrew, e peru alona mata upa se furu. Tala noa I mea o le whengenga tuwai. Whai upa e lua, whai mai. Ana mawhaia po ua tu ua ia taulanga, lai ta noi taulanga. A wā ana uma ona whaamamaina o e na au nai, pa ua le to I loa anga sala I le loto fua tia ifo. Sa whai taulanga I le whenga inga tuwai, pe I tai ele I mawhai ona whaamamaina ai lea. Le conscious. O la lava na I to tonu le loto lea, ele I mawhai ona o lato whaamamaina le loto e wa ai I le atua. O mea la o taulanga I o le whenga inga tuwai, lai tala no le apostolo, whai mai ele I mawhai na fufulu ina ai le conscious, make the conscious clear. Ele I mawhai. Ele I mawhai ona whaatau nuu ina ai, pe na fufulu ina ai le conscious.
Whai mai la ia, a o ia tau langa na wha manatu ai anga sala i lea tau sanga ma lea tau sanga, a wae le i mawhai ona ave ese ina o anga sala i le toto povi, a povi poa ma oti, e le i mawhai. E le i mawhai ona whafulu ina ai le tangata lilo, e le i mawhai ona wha mamaina ai le conscious lea, e le i wha mamaina ai le loto. Whai mai la ia i tua i le backup i le mta upora e peru e iwa. Whai upo e sifunu tolu. Whai mai, a wā a whai o toto o povi poa ma oti, ma le lefu o le povi whawhine ta anoa, ua sau atu wai i e ua leanga, e whaapa ia ina ai e o i le whaamamaina o le tino, e le sili ea o na whaamamaina o tau loto fuatia ifo ai ngā luenga e oti ai, i le toto o ke riso, o le na avatua o ia e le anganga, e whaavavau, e whai mataulanga e le pōna i le atua, ina ia o tau au auna i le atua soifua. Tasi lava le mea e mawhai ai ona fufuluina o tātou tangata, o lou salamo, ma whaatua i le toto o Yesu Keriso. That's the only way. Po lea lava se mea te whaia, a e langono wa e se, man, whaato ese i lo mo lea tua, keep that conscience clear. Ai aue te ignoina, aue te le toi langona ai lea tua. Aue te ignoina, aue te le toi langona ai le leo lea tua. E te fiu e te toea, e te a laua igno wa mafia fia o tātou loto, mo kako le koe langonga ai le leo lea tua. Ai e te tauna tātou learn to repent. Ta tauna tātou wa o ina i o tātou whaamawala lalo. Tātou langona lo tātou se whaamawala lalo pe o tā vita o ina o le kaimia ke whaamawala lalo ai. Ia koe whaamamafu i lo conscious. Ia ngai le koe angoale le mea ngakupu. A o nei na whaangalo fo meri tala tuspa ia. Fo mai o le atua na te whaamangalo ma whaangalo. I don't know. A o le atua, e iei le mana o le atua na te whaangaloa ia wanga sala, e le toe mana tua e le atua wanga sala. A le toe mana tua e le atua lau wanga sala, e o fo i low conscious, makua ma lau la foi, low loto fuatia ifo, even you're conscious, clear, matango fie, matua i ma, mele tala tuspa ia, amu ia e loto mama, la to te loa atu le atua. Amene, amu ia e loto mama, lato te iloa atu le atua, te langona le loto le atua, tato te iloa le tato whaamawalalo, te langona loa ese se, whaamawalalo. Ai aua te whaati ngā fo mai o upu leanga, ma upu whaasoisa, upu whaafiu, ma le loto elea, fo mai o vaenga ia, laua whaati ngā i le anganga pa ia, aua te whaati ngā i le anganga o le atua, aua fo te whaati ngā o le anganga o le atua. Let's learn to repent. It's a gift. O le mea lofa mai le atua, e toi whaafo ia oi le amiotonu. Ia makua i le leiaka kou le mea leo lea, repent. Aua ke popole, pe whaafianga e ku lumol vala au upu, ia oi lo ku so ol vala au, aua ke popole, ia e ku so ol vala au, se e salamo ai so umai lumol e li, e whaiwhai ali le. Amen. Salamo, let's learn to repent before the Lord. Amen. Whaamanuia le atua i ate o tou, whaamanuia le atua i lo loto, ma lo wola sa ili, ia e awa oina ma ia e loa. O le pure heart, o le loto le whamai mama, e see through. E te iloa tuai le atua. Pei o le aulo le whamai o le pure o le afoi. Whamai o le aulo mama lai le langi, lai whau o le awala ma lumo o le atua. Whamai e see through. Ona foi o se me pure, e le eise me palapalai, o mea umalawa e pure see through. Amen. Whaamanuia le atua ia te oi, na iwa yaso avea lo loto, avea lo tangata, le taimi lava ea, keep that conscious clear. Tau mawhai ea, whaamamalo conscious, whaamamalo loto fuatia ifo, whaamamalo tangata.
a whi ua iei singa au kala ua whai lunga Facebook ua ki ngai se kangaka, ia, va ese, say sorry. A ua fwoi te la fo ni upu leanga, ma ni upu o nai te whaati ngā le na, upu wha fiu fiu, i le anganga o le atua. Amene. Le ua e langona, wha manuia le atua i lau loto, le atua le mātou tamā, ia wha peona e wha manuia i loto o lau whanau. A veo lātou loto o ni loto e au auna i la ua fio, a veo lātou loto o ni loto e sa ili ia te oe ni loto i lo salamo i au luma, pei o tā vita ina ua ia i loa ia se i au luma na ia salamo, ina ia a veo o ia o se tangata mamale loto i au luma awa o lona loto, pei o na whaatusa i ai laua fiongo pa ia, wa e maua le tangata e tusa o lua loto, tama ia whaapena fo i o mātou tangata, a o mātou se i o mātou i loa whaato ese i o luma, ina ia o mātou maua se loto mama, i o mātou i loa atu oe, i o mātou langona oe ma loa lo finangalo, ina ia mawhai o na whaatino ina la mātou wala au auna, e whaamalia ina ai oe lo mātou watua, ngalua mai lo wanganga i o mātou tangata, mātou te wha fo i lo vi inga, nei ma se ia o i le whaavavau, ona sua fo o Yesu ke riso wo le mawala awa tuai nei. Amene ma amene. Hallelujah, whamanuia le tua. E le sāwalinga su tātou watunu, e le tātou polokalame, e tali tonu, e le asa o lumanai, o le a whaatinoina le tātou polokalame, i le itu lai se fulu le tae au. Ia ono lewa lockdown fo i mātou i nei New Zealand, ia o le a whaatinoina la ia le tātou sauni ngā lotu i le tūlai se fulu le tae au. Ia vea fo i se whaamanuianga i lau sāwalinga whaaleanganga, ina ia whaamalusia fo i oe, e ala i le upu le atua, ia te talo fo i le atua e o atu i le na e ta i atu loutu soifua ma loo nei ola, vai, ia i se aso mua i lo na lofa ma lo na ngarelei, ia e whaamanuia tele le atua le nei a fiafi, ia i tātou umalavo mafuta mai, whaaftai mo le mafuta mai, share tātou plokalame, whaamanuia le atua i lo loto ono le suafo i Yesu, soifua ma ia manuia. Let your sweet aroma fill my life, fill my life. Day stars shine down on me. Let your love shine through me in the night. Oh, in the night. Lead me, Lord, I'll follow. Anywhere you open up the door. Oh. Let your words speak through me. Show me things I've never seen before. And Lord, I'd like to be your witness. You can take what's wrong and make it right. Make it right. Yeah. They start shining out on me. Let your love shine through me in the night. In the night. Take me back, dear Lord, to the place where I first received you. Take me back, dear Lord, where I first believed. Whoa, take me back. Oh, take me back, dear Lord, to the place, yeah.
Jesus is the answer to all the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for all the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Soon and very soon we are going to see the King. Soon and very soon we are going to see the King. Soon and very soon we are going to see the King. Hallelujah, hallelujah, we are going to see the King. I said soon and very soon we are going to see the King. Soon and very soon we are going to see the King. Soon and very soon we are going to see